ken rabipay tayo. Pero di tayo diagram back iti nasitnget. Gapunta da tayo, naadipen tayo met ibas. Ngem ni Apo Jesus, ginayawayaan na tayo babaen ipapatay na iti krus. Ngem tirabi iti Paskwa, nagungar dagiti natay. Ket nairaman tayo iti biag na anagungar. Ngarod, pinili na tayo ti Diyos nga anak na. Ket agbalin asilaw tayo nga agturong iti naikari adaga. Dahil iti gapuna asin dyan tayo ti temtem. Tapno adda apoy ken gangtan ti kandela ti Paskwa. Ti panagungar. Bayat ti panagkankanta tayo ti panagdaydayaw ken pagyaman iti Diyos. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ikapyan ni Kristo ang mangisalakan, ti ayat ti Diyos, Ama, ken ti panagkaykay sa ti Espiritu Santo, at da kuma kadakayo. Pagabsat, iti daytoy na santuan arabi, nga ilalasat ni Apo tayo itibiyag, Apo tayo itibiyag. Ti Iglesia awisen na, dagiti anak na iti sangalubungan. Tapno agigingong da nga agpuyag, ken agkararag. Daydayawen tayo ti lalasat, ni Apo Jesus iti patay, babaen di pa nagtingil tayo iti sauna, ken di pa nangrambak tayo kadagiti misteryo na. Mangnamnama tayo ang mairaman tayo tumet, iti pa nagbalay gina iti patay, ket magipagbiag tayo ken kuana iti sidong ti Diyos. Abendisyonan ti Apoy kumararag tayo. O Diyos, kaputi anak mo, iniyag mo, kadagiti mamati, ti Apoy, tiranyag mo. Kasandem ka, tayo ti barong Apoy. Iti paay mo, ang mapagil-ayag, ti tarigagay mi iti langit. Kapo, ito'y apiesta di Paskwa, kapno, makapten kamto, asidadalos, kadagiti kararwami, iti piesta ti agnanayon aranyag, kapo ken Kristo nga Apo mi. Ni Kristo, idikalman ken itangal daw. Isu ti punganay ken panungpalan. Isu ti Alpha ken ti Omega. Kukuana dagiti tiyempo ken dagiti taw-tawen. Kukuana ti dayaw ken turay ken kadagiti amin at taw-tawen iti agnanayon. Amen. Kapo kadagiti sugat na nasantuan ken nagloryaan, isalakan na tayo kuma ket taginayunan na tayo ni Kristo nga Apo. Amen. Masindihan ti kandela.
Agang tanda iti kandela. Isilaw ni Kristo nga agungar sa gloria. Bukawin na kumadag iti sipnget ti puso ken kararwa. Ni Kristo asilaw tayo, agyaman tayo ti Diyos sa Apo. Murot ket ginapuparya. Kristo asilaw tayo, agyaman tayo ti Diyos sa Apo. Sumumbat tayo ako, agyaman tayo ti Diyos sa Apo. Yaman tayo sa Diyos sa Ni Kristo asilaw tayo, tayo amin, agyaman tayo ti Diyos sa Apo. Agtali na edtay nga si tatakder para iti panakipablaak ti panagungar. Agragsak kayo, da kayo apan nakabalin ti langit. Agragsak kayo, da kayo akoro, dagiti angheles. Agrag-o kayo, da kayami na parswa, itilikmat ti trono ti Diyos tayo. Nagungare ni Kristo nga ari tayo, ti trumpeta ti panakaisalakan ala pagunyenyo. Agragsak kaw daga, gapu kadagiti naslaga dayag mo. Tama paranyag ka babaen ti rimat ti gloria ti ari tayo.
Nagbalay giket na nga baken ni Kristo nga Apo, napaksyaten ti sipnget, ketag nanayon na mayadayo. Agragsak santay na nga iglesia, agrag-uka gapu iti sadyam, taranyagan na ka ni Kristo asilaw. Maapno kumamet itirag uday tuya simbaan, ket yaweng na tinarambak akanta iti sangalubungan. Kakabsat ko amay raman met ranyagan, daytoy na santuan na silaw, tulungan dak kadi nga agdawat. Iti kaas iti Diyos, tapnunupay awan kay karyak, nga agserbi ken kuana, ipaay na kuma amapakapudnoak, nga ikanta dagiti panakay daydayaw na, iti Paskwa ti panagungar. Ti Apo ti adda kumakada kayo, kasta kumamit itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo ti Apo a Diyos tayo. May kariket rumbe. Pudno unay may kariket rumbe, ngay ti amin na pasnek iti puso, nakemken timek, ibunan nagtayo ti di makita ken man nakabali na Diyos Ama, ken niya po tayo Yesu Kristo, abugbugtong nga anak na. Tani Kristo, sinubot na tayo babaen ti darana, isut nagserbi kada tayo nagbayad ti utang ni Adan, itiyag na nayon nga Ama, ket pinarswana tay dokumento ti utang tayo. Tadagitoy suda dagiti nasantua na ramrambak iti Paskwa, apan nakapapatay ti pudno a kordero, ati darana pasantuen na iti diagbalbalay dagiti Kristiyanos, daytoy daydi rabi a panagungar mo, mahanipod iti daga ti Ehipto, kadagiti amami nga anak iti Israel, ket pinagbalasiw mo ida iti taaw. Nalabbaga pulos, iti di nabasag dagiti saksakada, daytoy daydi rabi, anang pukaw iti sipnget, iti basol babaen daydi, sinak dagiti apoy, daytoy daydi rabi, nga iti sangalubungan, dagiti mamati ken Kristo, may dayuda kadagiti kinasipnget ti lubong, ken ti sipnget ti basol. Ket may sublida iti sidong ti grasya, ket may ranod da iti kinasanto, daytoy suday di rabi, ani Kristo, kalpasan ti supapap dagiti kawar ti patay, rimwara si babalay giti tanem, taawan kuma ti pagmamaayan na, anayanak kami, no saan nga imay tinangisalakan kada kami. Anyaket din na nagsudi ti kaasim, iti tao, anyaket din ti kinamanang binilin mo ti ayat mo. Asikat tapno subbuten na kami, at agabo inyawat mo ang may sakripisyo ti anak mo. Pudno gayam anaskenday di basol ni Adan, isu anapunas iti papatay ni Kristo. O nagasat analabsing anakaguno tinggetan o anang isalakan. Rabi apudno unay anagasat,
tay isulaing ti may karinga anak mo. Iti tiyempo ken oras, apanagungar ni Kristo kadagiti natay. Daytoy daydi rabii, anakay gapuanan na, anay surat, ket ti rabii, agranyag to, kas aldaw, ken rabii, isunto ti mangisilaw kanyak, ken kadagiti panagragsak ko. Tati kinasanto, iyeg daytoy arabii, paksyaten nati kinadakes, punasen nati mulit, isubli nati kinasipnget, ket ragsak kadagiti agladladingi, parme ken nati kinatangsit, pukawen nati gura, ket yeg nati kapya. Anan sata kas pamanaman miti daytoy arabii, o nasantuan nga ama, awatem kumadaytoy na inrabyan, apanagdaydayaw tinasantuan nga iglesia. Babaen dagiti ministro na, ket iruknoy miken kadaytoy, alay kandela nagtaud iti aramid dagiti okasyon, ammumin ti bunan nagdaytoy, aligid, adina isu apasendeng, tinarayray nga apoy, tapno may daydayaw ti Diyos, ket numan pay daytoy nga apoy, maibingay kadagiti sabsabali a kandela, saan amaksayan ti ranyag na. Mataraunan nga miniti, malunglunag nga aligid, nga inaramid dagiti oyukan. O rabii, apudno unay, anain tapan na kay salakan ti langit ken daga, ti Dios ken ti tao. Dawaten mingarud ken kaapo, taday ito'y kandela na bendisyonan, apagdaydayaw miken ka, babaen tinagan mo. Pahaksyaten nati sipnget daytoy arabii, ket ituloy na kumati agranyag, adiket maksayan tiranrang na, awatem kadakas na banglo, ken makaiayo adaton. Ket makipagranyag kuma, kadagiti silaw, anailangitan. Sapay kuma, tatibagak adipulos lumnek, masarakan na latta gumilgil ayab. Daytoy abagak, isu ni Kristo nga anak mo, anaggapu kadagiti natay. Ket rinanyagan na asilalanay, iti sangalubungan, isungag biag ken agari ngagnanayon nga awaning gana. Amen. Ti may kadwa kaset, ti panagrambak tayo ita. Isu ti liturgiya ti sao ti Diyos. May adep na kandela. Kakabsat, irugitay, day tinasantuan na panagpuyat, itadenggan tayo as ipapasnek ti sao ti Diyos. Ket pampanunutin tayo, no kasano ti panangisalakan ti Diyos ti ili na kadagiti naglabasin a tiyempo. Ket isu ti pagarinunusan dagiti tiyempo, imbaon na ti anak na, tapno isot mangisalakan kada tayo. Iuna ang may basa, ibaga na kada tayo. Tinagapuan ti kinatao tayo. Ti Diyos, pinarsuan na ti amin nga da anaimba, ken pinarsuan na ti lalaki ken babae, kalanglanganan. Daytoy tinagrudyan ti istorya ti panakaparsua ti tao. Isu nga agingga ken Heso Kristo. Denggen tayo ti maibasa.
Daytoy maibasa na adaw iti libro ti Henesis. Idi parswaan ti Diyos ti lubong, guso-guso ken awan urnos ti amin. Nakumutan iti napuskol a sipnget, tinadawel a taaw, anang lapunos iti amin, ket ti panakabalin ti Diyos aggargaraw iti rabaw ti danum. Imbilin ti Diyos, mapaadda ti lawag, ket napaadda ti lawag. Naiayo ti Diyos iti nakita na. Pinaglasin na ti lawag ken ti sipnget. Pinanaganan na ti lawag iti aldaw, ket ti sipnget rabii. Limabas ti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy ti umuna nga aldaw. Kalpasan na, imbilin ti Diyos, mapaadda ti tangatang ama maglasin iti danong tapno agyan ti dua a lugar, ket naaramid iti akasta. Nangaramid nga rod ti Diyos iti tangatang ana maglasin iti danong nga adda iti baba ti tangatang, ken ti adda iti ngatwen na. Pinanaganan na ti tangatang iti langit. Limabas ti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikadwa nga aldaw. Kalpasan na, imbilin ti Diyos, mapagtitipon ti maysa a disso ti danom, nga adda iti baba ti tangatang, tapno agparang ti daga, ket naaramid akasta. Pinanaganan na tinamaga a disso iti daga. Pinanaganan na ti danom a naurnong iti baybay. Naiayo ti Diyos iti nakita na. Imbilin ti Diyos, patauden ti daga dagiti amin akita ti mula, amang ted iti bukel, ken dagiti amin akita ti kayo nga agbungbunga, ket naaramid akasta. Pinataod nga rod ti daga dagiti amin akita ti mula, amang ted ti bukel, ken dagiti amin akita ti kayo nga agbunga. Naiayo ti Diyos iti nakita na. Limabas ti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikatlo nga aldaw. Imbilin ti Diyos, agparang dagiti silaw iti tangatang, tapno paglasinen da ti aldaw ken rabii. Ken tapno ipakita da ti pangrugyan dagiti aldaw, tawen ken nasagraduan a fiesta. Agpaay danto a silaw iti tangatang tapno lawaganda ti daga, ket naaramid akasta. Inaramid nga rod ti Diyos dagiti dua a dadakkel a silaw, ti init nga agranyag iti aldaw, ken ti bulan nga agranyag iti rabii. Inaramid na pay dagiti bitwen, inkabil na dagiti silaw iti tangatang amang lawag iti daga, mangranyag iti aldaw ken rabii, ken mamaglasin iti lawag ken sipnget. Naayayo iti Diyos tinakita na. Limabas ti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikapat nga aldaw. Imbilin ti Diyos, mapno ti danom iti adu akita ti sibibiyag a parswa, ket mapno ti tangatang kadagiti tumatayab. Pinarswa nga rod ti Diyos dagiti dadakkel a parswa iti taaw, ken iti amin akita ti parswa nga agnaed iti danom, ken ti amin akita ti tumatayab. Naayayo ti Diyos iti nakita na. Benendisyonan na amin ida, ket imbaga na kadagiti parswa nga agnaed iti danom nga umaduda, ket punwenda ti taaw. Binilin na met dagiti tumatayab nga umaduda. Limabas ti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikalima nga aldaw. Imbilin ti Diyos, patauden ti daga ti amin akita ti animal. Naamo ken naatap, dadakkel ken babasit, ket naaramid akasta.
Inaramid nga rod amin ida ti Diyos. Naiayo ti Diyos, iti nakita na. Kalpasan na, kinuna ti Diyos. Ita, aramiden tayo ti tao. Umasping danto kada tayo, ket kalanglanga tayo ti ida. Iturayan danto dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga animal anaamo ken naatap. Dadakkel ken babasit. Iti kasta, pinarswa ti Diyos ti tao. Pinarswa na ti tao akalanglangana. Pinarswa na ida alalaki ken babae. Binindisyonan na ida akunana. Aganak kayo iti adu. Tapno agnaedto dagiti kapututan nyo iti amin apaset ti daga, ket iturayan danto ti daga. Dutukan kayo amang ituray kadagiti ikan, dagiti tumatayab, ken dagiti amin nga atap nga animal. Itedkod ataraon nyo dagiti amin akita ti bukel, ken amin abunga ti kayo. Ngem itedko kadagiti amin nga atap nga animal, ken amin at tumatayab, dagiti ruruot ken mulmula, nga adda bulong na akas taraunda. Ket naaramid akasta. Kinita ti Diyos dagiti amin nga inaramid na, ket naay-ayo iti kasta unay. Limabas iti rabii, ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikanem nga aldaw. Naramid nga rod ti intero alubong. Iti maikapito nga aldaw, lineppas ti Diyos ti amin nga aramid na, ket nagsardeng a nagparswa. Ti sao ti Apo. Apo na ikam ida iti anges makaungar da, baro abiyag ti ited mo iti daga. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko na indaklan ka unay. Nakawesan ka iti dayaw ken tanok. Nabungon ka iti lawag. Insaad mo a naimbag ti fondasyon ti daga, ket pulos adinto magunggon. Inyaplag mo ken kuana ti mangliweng-liweng a taaw a panakakagay na, ket nalipos dagiti bantay. Pinagayos mo dagiti ubbog kadagiti tanap, ket nagayos ti danum da iti baet dagiti turod. Agumok dagiti tumatayab kadagiti kayo iti igid ti waig, ket agkankantada kadagiti sanga. Manipod langit, yeg mo ti tudo kadagiti bantay, ket mapno ti daga iti bendisyon mo. Pagtugwem dagiti ruot nga agpaay kadagiti animal, kastamet dagiti mula nga agserbi iti tao, tapno mapataod da dagiti taraon iti daga. O Apo, saan ang mabilang dagiti aramid mo? Pinarnuay mo amin babaen ti sirib mo. Napno ti daga kadagiti pinarswam, o kararwak idaydayaw mo ti Apo. Madaydayaw ti Apo. Tumakder tayo para iti kararag. Kumararag tayo. O Diyos, nakakaskas daaw ti panangparsom ti tao. Ngem nang nangruna pa yan nakakaskas daaw ti panangsubot mo kenkwana. Ipaay mo kadi, tapalagdaan mi tinakem mi. Tapno masirkidan mi dagiti pananggargari ti kinadakes. Ket maikari kami a may ragpat to ti agnanayon na ragsa.
Gapu ken Kristo nga pumi. Amen. Agtugaw tayo. Ti may kadwa may basa, ti Diyos sinuot na ti pamati ni Abraham. Ti Diyos dinawan na kin Abraham nga isakripisyo na ti ayeten na nga anak na. Isu nga dinawdawat na babaeng kadagiti karkarara ni Abraham. Gapu ti kinatulnog na iti Diyos, impakita ni Abraham nga isu na ket sisasagana ang mangidaton ti anak na. Denggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni ti Henesis. Sinuot ti Dios ni Abraham. Kinunana, Abraham, anya apo, insungbat ni Abraham. Kinuna ti Dios, alaem ni Isaak akay kaysuna ken dungdungwem nga anak, ket inka ijay Moria. Iti bantay nga ipakitak to ken ka, idatagmunto kanyak ni Isaak akas daton a mapuoran. Kabigatan na, nasapa bimangon ni Abraham ket insagana na ti asno na. Nang balsig iti kayo ang pagpuuran na iti daton. Kalpasan na, innala na ni Isaak ken ti dua nga adipen na ket napanda iti disso nga imbaga ti Apo. Iti may katlo nga aldaw, nakita ni Abraham iti adayo tinasao a disso. Iti kasta, kinunana kadagiti adipen na. Agbati kayo ditoy agraman dagiti asno. In kami agdaydayaw ken ni Isaak sadyay. Agsubli kamin tumetlaeng. Impabaklay na Abraham ken ni Isaak ti kayo a mausar iti daton a mapuoran. Innala na ti buneng ken ti beggang a pagaron. Idi magmagnada kinuna ni Isaak. Tatang, anya anak ko, insungbat ni Abraham. Sinaludsod ni Isaak, makitak nga adda biggang apagaron ken kayo, ngem ayan na ngay iti maydaton nga orbon a karnero. Mangtodto ti Dios anak ko, insungbat ni Abraham. Nagtuloy ang nagna dagiti agama. Idi dumteng iti disso nga imbaga ti Dios ken kuana, nang bangon sadyay ni Abraham iti maysa nga altar. Inurunos na dagiti kayo iti rabaw ti altar. Rinepetan na ni Isaak nga anak na sana imparabaw kadagiti kayo. Innalan ni Abraham ti buneng tapno patayan na ti ubing. Ngem nagpukaw ti anghel ti Apo manipod langit. Abraham, Abraham, kinunana, anya Apo, insungbat ni Abraham, di mo sagiden wenno ranggasan ti ubing, kinuna ti anghel. Makita kon nga agbuteng ka iti Dios, tadi ka nagkedked amang ted ken kuana iti kaysuna nga anak mo. Inwaras ni Abraham ti panagkita na. Nakita na ti maysa nga akalakyan a karnero anay salat iti saran na iti basit a narukbos a kayo. Napanna innala ti karnero ket indatag na adaton a mapuoran a sukat ti anak na. Pinanaganan ni Abraham dayta adisso iti ti Apo ti mangted. Agpapan ita kun kuna paylaeng dagiti tattao iti bantay ti Apo adda maited. Nagsaumanen ti anghel ti Apo manipod langit. Ti Apo ti agsasao. Isapatak itinagan ko a bendisyonan kanto itinawadwad ta inaramid mo daytoy. Ket di ka nagkedked amang ted kanyak iti kaysuna nga anak mo. Ikarik a paadwekto dagiti kapututam akas iti kaadu dagiti bitwen sa dilangit. Wenno dagiti darat iti igid ti baybay. Parmikento dagiti kapututam dagiti kabusorda. Dawaten to kanyak dagiti amin a nasyon iti lubong a bendisyonak ida akas iti panang bendisyon ko kadagiti kapututam. Aramidek to daytoy gapu iti panagtulnog mo iti bilin ko. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak. Sa lakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamangak.
Si kalaeng o apo, ti adda kanyak, ket ited mo amin akasapulak, adda ti biyag ko kadagita imam, kanayon asilalagipak iti apo. Asideg kanyak ket awan ti pakan anwak. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamanga. Iti kasta, napnuanak iti rag-o ken ragsak, ket kanayon natalged ti riknak. Gapu ta di mo itulok a mapanak iti lubong dagiti natay, di mo met ipalubos nga agrupsa iti natulnog nga adipen mo. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamanga. Isurom kanyak ti dalan nga agturong iti biag, ti kaaddam kanyak, punwennak iti ragsak, ket ti tulong mo, mangted iti agnanayon arag-o. Salakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamanga. Tumakder tayo. Kumararag tayo. O Diyos nga madagiti amin na mamatiken ka, in karimidiken ni Abraham apagbalinem to nga madagiti amin na nasyones, kat tinongpal mo din karim, day di akarim babaen ti papatay ken panagungar ni Kristo. Padwem kadti bilang dagiti anak ti Ilia pinilim, kadagiti amin na diso ti lubong, ipaay mo kadi amapudnuan mi ti umannugot iti panangayab mo kada kami, tapno mairanod kami ti panagbiag iti sidong ti grasyam, gapo ken Kristo nga pumi. Agtugaw tayo. Ti may katlo a may basa, saritain na nga iti Israel, tattao ti Diyos, ket napapanaw da manipod panakaadipen sa jay Ehipto, ket sinurot idadagit Ehipsyo. Ti Diyos, impalubos na dagiti tattao na amapan sa jay baybay, ket dagiti kabusor na. Limned da babaen, ti panagtipon ti danom idi lumasat da. Daytoy apan nakaisalakan babaen ti danom, ipakita na ti panakaisalakan tayo manipod basol. Iti ti kasta nga rod, ti danom ti bunyag, iso nga nagugas, kada tayo ti panakaadipen tayo met ti basol. Ket agturong tayo iti nadyosan abiyag ken waya-waya kas anak ti Diyos, denggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ti Exodo. Kinuna ti Apo ken Moises, apay nga awagan nak. Bilinem dagiti Israelita nga ituloy dati magna. Ingatom ta sa rukod mo ket ilayat mo iti baybay tapno agbingay. Iti kasta, mabalin dagiti Israelita ti magna iti namaga adaga. Patangkenek iti kasta unay ti puso dagiti Ehipsyo tapno kamaten daida. May daydaya wakto iti panangparmek ko iti ari, iti armada na, kadagiti lugan ken kadagiti nagkabalyo a soldado na. Mamuanto dagiti Ehipsyo asyak, ti Apo inton maparmek ko ida. Imalis ti anghel ti Diyos a magmagna iti sangwanan dagiti Israelita, ket napan iti likodanda. Imalis met ti munmun nga ulep nga adda iti sangwanan da, ket napan iti likodanda. Nagbaitan ti armada dagiti Ehipsyo ken dagiti Israelita. Gapu iti ulep, nasipnget ti yan dagiti Ehipsyo, ngem nalawag ti yan dagiti Israelita. Nagpatpat nag-asaan ang nakipagdinasideg dagiti dua nga armada. Inlayat ni Moises iti imanay ti baybay. Pinagbingay ti Apo ti baybay, babaen ti napigsa nga angin a naggapo iti daya. Nagpatpat nag-anagang angin, ket pinagmagana ti baybay. Nagbingay ti danom, ket naglasat dagiti Israelita iti namaga alansad ti baybay. Nagbalin na pader dagiti danom iti agsumbangir. Kinamat ida dagiti Ehipsyo, ket dagiti amin na kabalyo ti ari. Dagiti lugan ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Sinurot da ida iti baybay. Idi agban nawag, manipod iti munmun nga apoy ken ulep,
Tinanawagan ti Apo ti armada dagiti Ehipsyo, ket pinagkakaribuso na ida. Tiningalan na ti pili dagiti lugan da, ket narigat ti panaggunay da. Kinuna dagiti Ehipsyo, panawan tayon dagiti Israelita, tati Apo ti makigubgubat kada tayo, saan nga isuda. Ilayat mo ta imam iti baybay tapno agsubli ti danum, ket malapunos to dagiti Ehipsyo. Dagiti lugan ken dagiti nagkabalyo a soldado na. Kinuna ti Apo ken ni Moises. Inlayat nga rod ni Moises ti ima na iti baybay, ket idi aglawag, nagsubli ti danum iti sigod ayan na. Dagiti Ehipsyo ag pangpanggep at umalaw, nasabat dati danum ket linembes ida ti Apo ti baybay. Linapunos tinagsubli a danum dagiti lugan, dagiti nagkabalyo, ken amin nga armada ti ari asimurot kadagiti Israelita iti baybay. Awan iti uray maysa kadakwada a nakalasat. Ngem namaga adaga tinagnaan dagiti Israelita. Ta nagbalin na pader dagiti danum iti agsumbanger. Iti dayta nga aldaw, insalakan ti Apo dagiti Israelita kadagiti Ehipsyo. Nakita dagiti Israelita dagiti naiwalang nga bangkay dagiti Ehipsyo iti igid ti baybay. Nagbuteng dagiti tattao iti Apo idi nakita da adakkel a panakabalin ngay naramid kadagiti Ehipsyo. Nagtalek da iti Apo. Nagtalek da met ken Moises nga adipen na. Kalpasan na, kinanta ni Moises ken dagiti Israelita daytoy a kanta, kas pamadayaw iti Apo. Kantaak ti Apo agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Inlemes nat iti baybay dagiti kabalyo ken dagiti nagsakay. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kantaan tayo ti Apo, agsipod ta nagbalegi a sidadayag. Kantaan tayo iti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Kantaak ti Apo, agsipod ta nagbalegi a sidadayag. Inlemes na iti baybay, dagiti kabalyo, ken dagiti nagsakay. Ti Apo ti mangted pigsa, ken panakabalin ko. Isu ti Diyos ko, ket idaydayaw ko. Isu ti Diyos ni Amak, ket itanok ko. Kantaan tayo iti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Man nakigubat ti Apo, Apo tinagan na. Intapwak na ti baybay dagiti lugan ken armada ti ari ti Ehipto. Nalmes dagiti kalaingan nga opisyalis na iti nalabaga a baybay. Kantaan tayo iti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Linimmes ida ti adalem a baybay, kas dalabato alimned iti lansad. Napigsa ken man nakabalin ti makanawan nga imam, o Apo, pinarmek na ti kabusor. Kantaan tayo iti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Ipan mo ida iti bantay mo, ket ipasdek mo ida sa jay iti lugar. Apo a pinilim, a pagtaengan iti templo nga impatakder mo. Agari ti Apo iti agnanayon nga awan inggana. Kantaan tayo iti Apo, agsipud ta nagbalaygi a sidadayag. Tumakder tayo. Kumararag tayo. O Diyos, mangnibinibin iti milagro ngay naramid mo idi ugma, babaen ti makannawan nga imam, kastapay laeng nga granyagda kadagitoy nga aldaw, taday di impay mo pan nakaisalakan ti ili ti Israel, iti panangidadanes ni Faraon, kastaman met laengen nga ipay mo itati panangisalakan mo kadagiti nasyones, babaen ti danom ti bunyag nga makaited, amang ted ti baruabiyag, ipay mo kadita dagiti amin na tattao iti sangalubungan, agbalinda na paypaysungan nak ni Abraham, ket mairanod da iti patawid mo ti iglesyam, nga iso ti baro nga Israel, gapo ken Kristo nga pumi. Agtugaw tayo. Ti Diyos, in parang na ti bagina ti panagrigrigat,
ngem managbabawi at tao, kas asawa ken mangisalakan. Gapo kadag iti basbasol da, ti Diyos dinusa na ida iti pagapaman. Ngem iti naindaklan nga ayat na, ti Diyos insubli na metlaeng ida ken kuana. Denggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kunati Apo, kaslanto, may isa nga asawa ti panakilangen ken ka, tinamarswa Apo ang manakabalin amin tinagan na. Isalakan na kanto tinasantuan a Diyos ti Israel. Isu ti agturay iti intero a lubong. Israel, mayarig ka iti nabiit pay nga asawa. Nabaybayan ka ket napalalo ti ladingit mo. Ngem ayaban na kamanen ti Apo ket kunana. Iti apag kanito, binaybayan ka. Iti nasged nga ayat ko, isubli ka iti arpad ko. Iti apagdarikmat, simged ti pungtot ko, ket binaybayan ka. Ngem ipakitak to ken ka ti agnanayon nga ayat ko. Kastoy ti kunati Apo, amang isalakan ken ka. Iti tiyempo ni Noe, inkarik ajakton layusen ti daga. Ita, ikarik, asaan kanton akapungtot, di kanton ongtan wenno dusaen. Mabalin amargaay dagiti turod ken bantay, ngem dinto agpatingga ti panagayat ko ken ka. Salimetmetakto ti agnanayon, titulag ko iti panakikapya. Kastoy ti sao ti Apo, amang ipatpateg ken ka. O Jerusalem, syudad anakay ay ken agsagsagaba, awan ti mangliwliwaken ka. Agkakapateg a bato, ti pangtarimaan kunto iti fondasyon mo. Rubi ti aramatek to, apagbangon kadagiti torem. Aramatek to dagiti batbato, nga agranyag akas apoy, apang tarimaan kadagiti ruangan mo. Alahas to ti aramatek, apagbangon kadagiti bakod mo. Syakto ti mangisuro kadagiti tattaom, para burak to ida, itirang ay ken kapya. Hustisya ken kinalinteg, ti pagtaudan to ti panakabalin mo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Idaydayo ka uwapo gapu ta insalakan nak. Idaydayo ka o Apo gapu ta insalakan na. Idaydayo ka uwapo gapu ta insalakan nak. Ket di mo impalubos dagiti kabusor ko. Pagang angawandak, iti lubong dagiti natay inaunnak. Naikuyogak kadagiti agpababa, iti mangliweng-liweng nga abot. Nupay kasta, pinagbiagnak. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan na. Ikantayo ti pagdayaw iti Apo, dakay ang mapagtalkan at tao na. Agpadarikmat laing ti pungtot na, ngem ti kinaimbag aging ganat adapyag. Mabalin nga iti rabii ada sangsangit, ngem iti bigat, ragsak ti sumukat. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan na. Denggen nak uwapo ket kaasyan nak. Uwapo tulungan nak. Pinagbalin mo arag-o ti dongaw ko. Sika, uwapo ti Diyos ko. Agnanayon asika ti pagyamanak. Idaydayaw ka o Apo gapu ta insalakan na. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Man nakabalin katag nanayon na Diyos, itanok mo kad tinagan mo, babaen di panang padom ti bilang dagiti anak ti Ilya pinilim, kas in karim idi ugma gapati pamati ni Abraham, ipaay mo kad iti sidong ti iglesia, makita mi nga umadad dati pan nakatungpal day dininamnam asitatalged, dagiti sa santos ti Israel, gapo ken Kristo nga pumi. Agtugaw tayo.
Tinaayat a plano ti Diyos, kadagiti tattao na ket isu ti panakailansak, panakay salakanda, iti amin a tiyempo natungpal daytoy idi anatay ken nagungar ni Kristo. Ken ni Kristo mabalin tayo ti kumamang iti Diyos, iti grasya na, denggen tayo ti maibasa. Ti maibasan na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kunati Apo, umay kayo, da kayo amin amawaw, adtoy ti danom. Umay kayo, da kayo nga awan kwartana, gumatang kayo iti taraon ket mangan kayo. Umay kayo gumatang iti arak ken gatas, awan ti masapul abayadan nyo. Apay nga aggasto kayo iti saan amakan. Apay agastuen nyo ti sweldo yo. Ket kaskas di amabisin kayo. Denggendak ket aramiden nyo ti ibagak. Ket agpennek kayto kadagiti kasayaatan at taraon. Ipangagdak ita, da kayo at tattaok, ket umay kayo kanyak. Umay kayo kanyak ket maadan kayto iti biyag. Makitulagak kada kayo iti agnanayon at tulag. Ket ited konto kada kayo dagiti bendisyon nga inkarik ken ni David. Pinagbalin ko a pangulo ken agturay kadagiti nasyon. Inaramat ko ang mangipakita kadakwada iti katanok ko. Iti kinatanok ko. Ayabam to dagiti gangan na et a nasyon. Dida ka idi amammo. Ngem ita, si papardas da nga umay tumipon ken ka. Siyak nga Apo a Diyos mo, tinasantuan a Diyos ti Israel. Ti mga ramid to kadagitoy, ket ikan kantoy ti dayaw ken dayag. Berukan yu ti Apo, ket agkararag kayo ken kuana, itataas idegpay. Masapul nga isardeng dagiti managdakdakes, ti wagas ti panagbiagda, ket baliwan da ti panagpampanunot da. Agsublida kuma iti Apo a Diyos tayo, isu a manangaasi ken maaddaan a mamakawan. Ti panunot ko saan akas iti panunot yu, ket ti aramid ko saan akas kadagiti aramid yu. Kas iti kangato ti langit ngem iti daga, kas tamet ti kangato ti aramid ko ngem ti aramid yu. Nangat nga met ti panunot ko ngem ti panunot yu. Mayarig ti saok iti tudo kinyebe nga agtinnag manipod langit. Ket si buganda ti daga. Pagtubwen na dagiti mula, mangted da iti bukel a biniken taraon. Kastantumet dagiti sao nga ibalikas ko. Aramiden danto nga aramiden dagiti planok. Tungpalen danto dagiti amin anang ibaunak. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agragsak ti mawaw ti nalamiis adanum nga inumenda kastamet dagiti tattao ti Dios no isalakan na ida. Agragsak ti mawaw tinalamiis adanum nga inumen na kastamet kadagiti tattao ti Diyos no salakan na ida. Ti Dios ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana ket awan pagbukngak. Ti Apo ti mangted ti bilig ken pigsak. Wen, isu ti mangisalakan kanyak. Agragsak ti mawaw ti nalamiis adanum nga inumen na. Kastamet dagiti tattao ti Dios no isalakan na ida. Agragsak ti mawaw tinalamiis adanum nga inumen na kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agyaman kayo ti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon iti inaramid na. Ipakaamuyo kadakwada iti kinatanok na. Agragsak ti mawaw tinalamis adanum nga inumen na kastamet dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Kantaan nyo iti Apo, gapu kadagiti naindaklan nga inaramid na. Tintero alubong ipadamag yu iti kasta. Agpukaw ken nagkanta kuma dagiti amin nga agnaed tisyon. Naindaklan tinasantuan ti Diyos ti Israel.
ket makipagnaed dagiti tattao na. Agaragsak ti mawaw tinalamis adanom nga inumen na kastamit dagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Man nakabalin gatag nanayon na Diyos, siksika tinamnama ti sanga lubungan, babaen ti panangas ka sa badagiti propetas mo, impakaammom dagiti misteryo arambakan mi itarabii, ipaay mo kada kaasi, tadigdegam ti tarigagay mingagserbikan ka, tawan ti irarangay ti panagsingpet dagiti mamati, no saan mo apaltiingan nida, gapo ken Kristo nga pumi. Agtugaw tayo. Ti may basa manipod ti libro ni Propeta Baruk. Lawlawagan na tayo ti intayo panagdalya sa tibiyag. Siraragsak ken kontento kayo kaditi agdama a sitwasyon tibiyag yu ita. Tunggal kanito nga intay agriing, napnuan tayon ti desisyon nga aramiden. Iti sangwanan dayta a desisyon, anya ti pagbatbatayan yu. Ti bukod yu apigsa, panakaam mo, wenno kinasirib nga inted ti Diyos, babaen ti Espiritu Santo, denggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Baruk. Israel, denggem dagiti bilin amang ted iti biyag, dumngeg ka tapno agbalin ka amasirib. Israel, apay nga adda ka iti daga dagiti kabusor mo. Apay alimakay ka iti sabali a pagilyan. Narugit ka akas kadagiti natay, naibilang kan akas kadagiti natay. Ngem apay, gapu ta binaybayam ti ubbog ti kinasirib, no magnakalaeng iti dalan ti Diyos, awan dua-dua nga agnaed ka iti natal na iti agnanayon. Sa pulem ti pagtaudan ti panakaawat, pigsa ken sirmata, tapno ammom ti pakasarakan iti atidog ken anay a panagbiag, silaw amang mangibagnos ken ka ken kapya. Adda ka din nakatakwat iti taeng ti kinasirib, wenno nakastrek iti sarusar na, awan pay. Ti laeng Diyos ti makaammo ti kinasirib, ket ammo na ti amin. Nasarakan na babaen ti panakaawat na, isu ti nangipasdek iti daga iti agnanayon, ken nangikabil ditoy iti amin akita ti animal. Nagbalin ket tibmaod ti silaw, imbaon na ket nagpigpigerger a nagtumpal. Inayaban na dagiti bituwen ket dagos a simmong batda. Napan ti tunggal maysa iti lugar da, ket siraragsak da ang nagrimat-rimat iti imatang anang paraskwa kadakwada. Isu ti Diyos tayo ket awanen ti kas kengkuana. Natakwatan na ti intero adalan, nga agturong ti panakaawat, ket inted na ti kinasirib, ken ni adipen na nga Israel nga ay ayaten na. Manipod idin, at dati kinasirib iti rabaw ti daga, ket nagnaed iti sidong dagiti tattao. Ti kinasirib ket libro a nakailanadan dagiti bilin ti Diyos, ti linteg nga agpaot iti agnanayon. Agbiag ti amin amang salimetmet ken kuana, idinto amatay dagiti mangpanaw iti sidong na. Tattao ti Israel, awaten nyo ti kinasirib, ket magnakayo nga agturong itinadayag asilaw na. Diyo isuko ti dayaw dagiti kalintegan tayo iti sabali a pagilyan. Nagasat tayo nga Israelita, tammo tayo no anya ti makayayo iti imatang iti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Addaken ka dagiti sao ang makaitet iti biag nga agnanayon.
Tilinteg ti apos nan anay, barapig sa atin na ipaay. Pudno ti sawen na may papan iti apo, pagsiriban na dagiti nengneng a tao. Apo adaken ka dagiti sao makaite ti biag nga agnanayon. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti apo, maragsakan dagiti agturnog kadakwada, na inkalentegan dagiti bilbilin na, ket ti panakaawat iti isip, ited na. Apo adaken ka dagiti sao makaite ti biag nga agnanayon. Nasaya ti panagdayaw iti apo, agpaot nga agnanayon. Nalinteg dagiti pangiddeng na, ket kanayon nga awan idumdumada. Apo adaken ka dagiti sao makaite ti biag nga agnanayon. Ad-adda matargagayan ngem balitok, ore balitok nga awan na ilalaok, na samsamit da ngem diro, wen, puro adiro. Apo adaken ka dagiti sao makaite ti biag nga agnanayon. Tumakder tayo. Kumararag tayo. O Diyos, paadwan dagiti anak ti iglesyam, babaen ti panangayab mo kadagiti amin na tattao iti pannakaisalakan, ipaay mo kada kaasi, taaywanam adi agresat dagiti dinalusam babaen ta denom ti bunyag, gapu ken Kristo nga pumi. Agtugaw tayo. Iti tiyempo ti panagdalyasat ken Jesus, dublen na ti kinapudno ti Diyos, inkari na nga ugasan na dagiti tattao, manipod kadagiti basbasol da. Ti pagayatan na agbalin a baro a tattao, nga addaan baro a panagpuspuso, nga agbibiyag iti baro a kari ti ayat. Datayod dagita a tattao ti baro nga katulagan, a naugasan babaen ti bunyag. Denggen tayo ti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao kanyak di Apo, kinunana, tao, idi agnanaed dagiti Israelita iti daga, tinulawan da babaen ti panagbiagda ken aramid da. Imbilang ko ti aramid da narugit. Impariknak kadakwada tinakaro apungtot ko, gapo ti panagpatpatay da iti uneg ti pagilian, ken gapu kadakiti, kinitikitan da aladawan at pinagtulaw da iti daga. Dinusak ida, gapu iti wagas ti panagbiag ken aramid da, ket inuwaras ko ida kadagiti ganganaet a pagilian. Ngem da sa dinuman a mapananda, imbabainda tinasantuan anagan ko, gapu takuna dagiti tattao. Pinanawan dagitoy at tattao ti daga ngayon ti Diyos da kadakwada. Daytoy tigapuna asilanakdibak dinasantuan anagan ko, tayong babaenda dagiti Israelita iti sa dinuman anapananda. Ita nga rod, ibagam ka dagiti Israelita ti mensahek nga apo a Diyos. Saan agapo kada kayo nga Israelita nga ramidek daytoy. Nudiket gapu tinasantuan anagan ko at tinulawan nyo titunggal nasyon anapanan nyo. Inton iparangarang ko kadagiti nasyon ti ginasanto, tinaindaklan anagan ko. Tinagan ko at tinulawan niyo kadakwada. Maamwan danto asyak ti Diyos. Daytoy ti sao ti Apo a Diyos. Aramaten kayto amang ipakita kadagiti nasyon ti kinatsanto. Irwar kayto kadagiti tunggal nasyon ken pagilian. Ket isubli kayto ti bukod yu adaga. Warsyan kayto tinadalos adanom, ket madalusan kayto ti amin at aginitikitan aladawan, ken amin anang tulaw kada kayo. Ikang kayto iti baro a puso, ken baro nga espiritu. Ikatekto ti bimato a puso yo, ket sukatakto ti manangaasi a puso. Ikabil kan konto ti bukod ko nga espiritu kada kayo. Ikagungmaak nga nuruten nyo dagiti bilin ko, ket sa limit-metan nyo dagiti linteg ko nga inted ko kada kayo. Agnaid kayto iti daga nga inted ko kadagiti kapunan nyo. Da kayto dagiti tattao ket siyakto ti Diyos yu. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
Kasi ti panagbirok ti ugsa iti danom ti waig. Kastamet ti panagbirok ko ken ka, o Diyos. Kas ti panagbirog ti ugsa ti danom ti waig, kastamet ti panagbirog ko ken ka, o Diyos. Mawaw ti kararwak iti Diyos. Wen, ti sibibiyag a Diyos. Kanunto ti papan ko panagdaydayaw iti sangwanan na. Kas ti panagbirok ti ugsa ti danom ti waig, kastamet ti panagbirok ko ken ka, o Diyos. Lumdaangak numalagip ko tinapalabas. Kumuykuyugak idi kadagiti mapmapan iti balay ti Diyos. Masansan idi nga ipangalwak ida. Naragsa kabunggoy ang mangikankanta. Ken mangipukpukaw iti pagdaydayaw iti Diyos. Kas ti panagbirok ti ugsa ti danom ti waig, kastamet ti panagbirok ko ken ka, o Diyos. Yeg mo kadi ti silaw ken ti kinapudnom. Isuda kumati mangidalan kanyak nga agsubli ijaysyon anasantuan na turod mo. Ken ti templom apag naedam. Kas ti panagbirok ti ugsa ti danom ti waig, kastamet ti panagbirok ko ken ka, o Diyos. Iti kasta mapanak tu iti altar mo, o Diyos. Ti ka a Diyos sa mangted kanyak ti rag-u ken ragsak. Agkantaak tu iti pagdaydayaw ken ka, adanggayan ti arapak. O Diyos sa Diyos ko. Kas ti panagbirok ti ugsa ti danom ti waig, kastamet ti panagbirok ko ken ka, o Diyos. Tumakder tayo. Kumararag tayo. O Diyos, sikat di mamalbaliw abileg, ken agnanayon na silaw. Kitaem kada sihayat ti iglesyam, ket ibanag mo sa titalina ay ti agnanayon na pannakaisalakan ti tao. Iti kasta ti lobong makita na, amabangon ti naidasay, mapabaro ti daan, ket maisubli dagiti amin na banbanag iti daydi na inkasigodan, asaya at dababayan ni Kristo, amamataod kadakwada, isungag biag ken agari, iti agnanayon nga wanting gana. Amen. Inda-idaydayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria.
tayo. O Diyos, inaramid mo, daytoy arabii, akas taunay ti panagranyag na, gapo iti gloria ti panagungar ti Apo. Reingem kad ti unig ti iglesyam ti Espiritu Santo, ti panakaibilang mi nga anak mo. Tapno mapabaro ti bagikan kararwami, ket mairoknoy mi ken ka, tinaimpapuswan a panagserbi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Taawan duwa-duwa nga amuyo nga idi nabunyagan tayo ken Kristo Jesus. Nabunyagan tayo met iti ipapatay na. Ngarud, gapo iti panakabunyag tayo, kadwa tayo ni Kristo ana itanem, ket nairaman tayo iti ipapatay na. Tapno iti kasta, kas iti panakapagungar ni Kristo, babaen tinagloryaan, apan nakabalin ti Ama, kas tamet kuma ti panagbiag tayo, iti baro a panagbiag. Tanon nairaman tayo iti papatay na, mairaman tayo tumet a mapagungar akas kenkwana. Ammo tayo at idaan a kinatao tayo, nairaman ken Kristo a nailansa iti krus, tapno madadael ti panakabalin ti managbasol a bagi. Iti kasta, saan tayo kuma a paadipen iti basol. Tanumatay ti maysa a tao, mawayawayaan iti panakabalin ti basol. No nairaman tayo anatay ken Kristo, mamati tayo a mairaman tayo tumet nga agbiag ken kuana. Tammo tayo a napagungar ni Kristo ket saanen amatay. Awanen ti panakabalin ti patay ken kuana. Idi natay ni Kristo, natay a namimpinsan ken maipaay iti amin gapo iti basol, ngem ipaay na iti Diyos ti agdama abiag na. Kastamit nga ibilang yu anatay kayon, iti basol, ngem sibibiyag kayo iti Diyos, gapo iti panakikadwayo ken Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio. Agyaman kayo iti Apo ta isu na imbag. Tagnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Kuna nga rud dagiti Israelita. Agnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Pinagbalaygi na tayo ti panakabalin na. When tinabilig apan nakabalin na iti gubat. Sa anak to amatay no diket agbiagak. Tapnoy pakaamok dagiti aramid ti Apo. Ti bato akas laawan serserbina nga imbileng dagiti agipatpatakder. Nagbalin akang runaan a bato, aramid daytoy ti Apo, anya na nakaskas daaw ti matang tayo.
Sumakder tayo. Iapo at dako mga kada kayo. Hasta kumamit ken ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Iti agsapa unay iti umuna nga aldaw ti lawas, napan dagiti babae iti tanem, ket intugot da dagiti bangbanglo nga insagana da. Nadanon da ana ituli den, day di bato ket nayadayo iti ruangan ti tanem. Simrek da nga rod ket di da nasarakan ti bangkay ni Apo Jesus. Mas daaw da gapo iti daytoy. Pagamuan, nagparang kadakwada ti dua a lalaki a makasisirap ti kawesda. Itinapalalo abuteng da, nagdumog da, ngem kinuna dagiti lalaki kadakwada. Apay aberbero kenyo ti sibibiyag kadagiti natay. Awan ditoy tanapagungaren. Laglagi penyo nga adda idi ijay Galilea. Imbaga na kada kayo amasapol amayawat ti anak iti tao, ti anak ti tao kadagiti managbasol. Mailansa iti krus, ket agungar iti maikatlo nga aldaw. Nalagip dagiti babba iti sinaune Jesus. Pimmanaw da iti tanem, ket napandaim padamag amin dagitoy, kadagiti sangapulo ket may sanga adalan, ken kadagiti dadduma pay akakadwada. Dagiti babbai anang ipadamag kadagitoy, kadagiti apostoles, Isuda da Maria Magdalena, Juana ken Maria nga ina ni Santiago, ken dadduma pay a babbai. Ngem impagarup dagiti apostoles nga awan kinapudno ti imbaga dagiti babbai, ket di da namati kadakwada. Uray no kasta, nagtaray ni Pedro anapan iti tanem, nagrukob ngem dagiti laeng lupot, dagiti lupot laeng tinakita na, iti kasta nagawid amas daaw iti napasamak. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Alleluia, alleluia. Daytaro payo kasla Biyernes Santo. Hindi mo laagungaran. Agreview tayo. Maminano tayo nga ipalpalagip. Anya dagiti pamaneknek nga nagungar ni Apo Jesus. Awan na kimisa de la Sier. Anya dagajayan? Ne. Agin ko kunayo nga amuyon. Anya dagajay? Umuna, emtitum. Awan nagyan ijay, tanam niya. Kaya dinapandag iti babae, kendag iti adalan, nga simmaruno, na itulidan day din na itakab, na ikalub nga bato, awanan ijay. Ngamhaan nga umanay, nga gapotawan ijayan di bangkay, mamati tayon nga nagungar, haan, tamabalin mo't nga, dahi di nga ron kadagtakaw ti bangkay, di mo na pagipananda. Kasano nga ron no, nakremate ko man ni Apo Isusan? Kasano nga ron din na bagkataong pa cremation idi niya. Kasano nga ta, awanin di garrapon ko natay nga rod, no kumano mabandati may kalungal daw ka nagungar, anya awanin di garrapon ko natay nga rod. Wanda na itayab di tapo, idapuna, emtitum.
Ngamhaan nga umanay, nga isa di pamanagnak tayo, nga ni Kristo nagungar. May kadwa, white cloth, di pinang barabad da. Di pinang bungunda, da nga nakupin, ura di pinang bungunda ti ulo na, adda jayan nga nailasin kunana. Nya? Kaya na nga sa una, danang takaw di bangkay na alangan nga ornusan, ko pinanda pa ilaang, inalad ako man, ako umangot, may kat, on the third day, di mo 24 hours pa ila di jay bangkay, ka talaga nga mangrugin nga umangot. Ne, anyan sa mo, maawatan nyo ti bagbagak. Nakaangot kayo daytay 24 hours nga daytay napadasak ti ng bless ng punpun ti nalmus. Haan nga handa nga impanen ijay naganan ijayan apo ni Raria. Ke apo ing kapunpunonen darsem kunada mapana talaga adayo ka pailaeng ke nagangutan iso di bendisyon na apo pinaspasurita ko na nagadayon ata talaga diya ka maiturod ti umasideg sa bali ti angot ti tao. Slamula angot yo mula. Diya ka mo. Iso no natay ka nga si bibiyag, naangot ka, luwadan nyo. Dajay, nga, JB pinang barabad da. Kinuno tinakaw da bangkay na, handa mabaling nga ibati jibado at alangan nga nangalad nga ti garbage bag nga pangbungunda. Kung umangutin anuhaan nga kuan. May kaalo nga pamanagnak nga nagungar ni Apo Jesus. Duang nga bersyon da ito eh. Kuna na dito ebanghelyo tayo nagapukin ni San Lucas, dua alalaki. Nya, tinangibaga nga apa nga berberukan nyo tinagungar kadag itinatay kunanan. Ibaga da dayay anghel ti Apo kunana dayay. Nga medyo sa bali nga bersyon dagiti ebanghelista may sana. Imbaga dagiti baba, ipagarup dagiti babae nga iso ti hardinero, Apo ibagaman no nangikam ingkam laan di bangkay na tasapsapuan mi kung na di sa bali nga ebanghelista ni Apo Jesus laeng nga mismo dayjay ngam ni Lucas kunana dua ada discrepancy jay ada nagdumaan da maysa kunana di maysa dagiti sa baling ebanghelista tatta dua kunana met tinakita dagiti babae nasip nga nariwet amoy iti sao nga nariwet nasip ngat pay narigat da pay makalasin iso nga malasin no ni Apo Jesus wenno dagiti ti anghel nga nakapuraw kunana dayjay ngam anya ti bagbagana nga ibagatay idin niya ngano addahan da nagpadaan adda discrepancy ure handa nga nagpada may maysa ti adda kinapudno na ure handa nagpada niya ibagbaga na adda nagparang alalaki. Duaman uno maysa adda nagparang alalaki awanen ni Apo Jesus. May maysa diyan napasamak dijela ang description nati nagduma iso nga pamaneknek dayjay lalaki. Dayjay nakapuraw kunana dayjay. Ngam gapot imbaga na nga nagungar ni Apo Jesus nagapay nga berberoken nyo daytoy nagungar kadagiti natayhaan nga natay iso na nagungaren kunanan. May sa pamaneknek man di may kalo pamaneknek. Ti may kapat a pamaneknek Easter appearances. Nagparparang ni Apo Jesus kadagiti adalan, nagparparang kadagiti kakadwana. Uray met data madamdama aka agsabot dakin inana ipresupos tayo nga ti mo na nga nagawidan na ninanang naa. Iso nga ti kadakkelan nga pamaneknek nga nagparang ni Apo Jesus ay nga nagungar ni Apo Jesus dayjay pa nagparang na idi kalpasan nga nagungar. Awan nagyan di pansyon dayjay bado nga pinangbungunda awan ay nabati dada lalaki dua or may sa lalaki nga nangibaga nga nagungaren ken dagiti pa nagparparang na kalpasan ang nagungar dagiti dadakkel nga pamaneknek nga ni Kristo ket nagungar anya ti mayat nga pagpampanunutan tayo tamano nga tawon mga dengdeggen dagiti nga sermon kada ebanghelyon anya ti mayat nga amerisen tayo tatta kuna tayo idi na minsan, idi naimbaga tayo, no sikat ti matay, takayat mo ti agungar, anya ti rason nga kaya mo agsubli dito'y lubong.
At tabalbalyan tayo mat. No si katimatay ta agungar ka, ni Apo Isus anya timbati na. Di po raw alupot niya. Katinatay kanya da barabadan da kaslamami. Puti-putan da. Kadi di ipapatay, ay di po raw alupot, simbolo ti ipapatay di jay. Pakakitaan nga natay, ngam idinagungar ni Apo Isus imbati na. Haan nga naigawid iti po raw alupotan. Nagungaran. Iji nakaita naman na nga nakungkungan nga bato, rimuaren. Kano datay mo ti agungar, anya mo ti ibatim, iji unag ti pansyon. Ngada kayo man, nagpanunot kayo. No kaya mo ti biyag nga maikadwa, anya mo ti kayat mo nga ibati. Anya mo dagiti kayat mo nga, mabalin siguro ang at dagiti kayat tayo nga balbaliwan niya. Apo inton pa nagungar ako, napudpudawak ko mamutin. Inton pa nagungar ako, hanto mo umay nalawat imuging ko na. Apo ka apay kalasyak ko ma. Inton pa nagungar, buti rogak to pay laeng. Anya laganas ko nga gungar man, no iso nga iso, awan laki nagbaliwan na mutin. Kauwan. No dahil bagik mga tatanga, 82 kilos, Diyos ko, heavyweight nga kanayon. Intong panagungar, dakay nga nasiksi, dakay tumanti siksi, anya lang nga sa oryon. Dakay kumamot at agbaling nga nalumag. Uy, dakamot tinatayag ako kumama nga siksi. Wow! Nagwapo ako kumamot, agong ko kumahang ko mga soryabon ko. Wow! Sa bagay, didak nga tamalasin niya. Sino ka? Huyo? Siguro no. Nagungar ka kala kumanikal lang. Wow, no, nagungar ni kal lang. Wow, nene. Huyo ko na ani mamang na. Joke lang mat. Ngam daya kala kumaano nagungar tayo anya mo ti kaya mo nga ibati. Anya mo ti kaya mo nga ibati jayen tapno haam mo nga itugoten ni Apo Isus ka imbati na di poro alupoten ta apaya simbolo nga rod daya ti patay. Anya mo ti kayat mo nga ibati. Siguro dagitay mamarites, ti kumadilak, Father. Awan to kumadilak ko, napaya, Diyos ko nakaro. Uno saan dati kumapuso ko, napaya, napno nga rin ti sakit tinakam. Dati kumamupuso ko, napno nga rin ti sakit tinakam. Kadagitay nga tamot. Anya mo ti kaya yung nga ibati, pampanunutek kumamot. Anya nga tamot ti ibatik. Jak tumang manganan, jak tumin ino, ay matayak mo lang nga dagos, agsubliak mo lang nga matay, Kadagitay kumamot kwa niya, kadagitay nga tamot, makilala lalaki, makibababa, anya nga tamot ti ibati da. Cellphone, da kayo mo sa bali mang panunoy. Cellphone na tap na awang kang kontaknan. Haan di ibagbaga nakakabsat. No nga tamo, no? Siyak ko ma. Apo jak ko mga jak ko mga uminuman. Anya mo dahi nga biyag kon, baka matayak mo laeng. Anya dagitay, no kaya mo ti agungar, anya mo dagitay, mabalin mo nga ibatin. Tapno mangrugi ka mo iti baro nga panagungar nga biyag. Anya dagitay ammom nga pakat katayam nga si bibiyag pay laeng ditoy tapno inton panagungar ka amang manibago dayta nga biyag. Siguro ka nasyak met laeng laki di aka bay aklat tamo nga butsyog ako. Bay aklat tamo nga kastoy ako. Agungar aklatan dagitay ko madadagsen ti puso nga haan nga makatulong kanyak akas Kristiyano. Dagiti dadagsen kanyak nga kas may nga padi nga hanga makatulong iti kinapadi. Dagiti nga taati mayat nga ibati niya. Kinagmayat nga tano daytay makipagungar tayo nga nawaya-wayaan. Nagmayat nga tano makipagungar tayo nga siraragsak nga ibati. Sino mayat nga agungar apo? Ni awam magayam ka. Kung maserbi dati kung kunak gayam itoy. Sino mayat nga agungar? Awan na tao mo mayat nga matay. Apayangan nyo kayat. Na ibagbagan ito. Apay necessary nga nga matay tay amin met. Sa tay tapno makapaungar tay ti baro nga biyag. Haan met man. Apay masapul pay lagamin nga. Mailan sa tay iti cross. Maduyok tayo.
maparparigat, tapno maikali tayo, tapno agungar tayo, ti maikalo nga aldaw, sa tayo maibagang adda panagungar, mabalin nga hantay nga agdalya, mabalin nga mawaya-wayaan tayo nga makipagungaran tatan, uray no hantay nga agdalyasat iti panakatay. Kasla ko maiti na espiritual nga panagbiag tayo, kung kuna tayo nga ron tatay simana niya, panagungar, isugurod nga matay, daan akatataom, tapno iruar mo di baro. Example tayo nga matay tayo, sa tay agungar, anya dagiti ibati tayo, kas jay, kas tapno nalaklaka tayo nga awaten. Katatamat, no kaya tayo ti agungar, han nga masapol ang matay tayo amin, di pa nagado, sino mang punpun kanya yung nga roden, no matay tayo amin, agrama na, agpipinon pun tayo nga rod. Ngam ti ibagbaga na, no, danunan tayo dahi nga panagungar, anya dagiti maibati tayo, tapno rumwar tayo iti tanem nga nakailumluman o muna ako dagiti basol. Iti tanem ti basol no daduma ka nakatanem tayo iti basol. Uray mo no na pintas tabagbagi, na siksika, na pintas ka, uray man ka no napintas talugan mo, uray man ka sanikwam amin nga sanikwa, no nakumutan ka nakatanem ka iti basol, nasulit lat ta abiyag. Hamo pa'y maipapati ti agkatawa, hamo pa'y maipapati ti agbiag, anya ti ubraem dito'y lubong, ay Diyos ko, mais-stress ka dagiti awan sir-serbi na nga banbanag, parparigatom ti bagbagim ka dagitay, ammom nga makatulong king ka, ngam iso ti nangi tanemam tabagimon, at danto sobra kada kayon nga agpolpolitika, Allah. Mais-stress di banger, apaya ngumangato ti sorbet na di banger, mais-stress mo di banger, ala agngingin nato da. Madanagan di banger, tang ngumangato di banger, madanagan di banger, tang ngumangato di banger. Ay, kaya kami mata ka, habang bumababa di porsyento na matay manok ko ako, di mas mayat awan pampanunutan me. Habang nga masirsiro ako, yes, makamukay biyag yon. Napiya atawan ti pampanunutan me. Kano di jati ibagbaga nakakabsat, anya dagitay banbanag nga kasla nang balkot kada tayo, nang itanem kada tayo, nga makatultulong kada tayo actually. Haan na tayo nga waywayawayaan, ngam hantay kabailan ti rumok at hantay kabailan ti rumwar. Hantay kabailan nga ibati tapno agungar tayo iti baro abiyag. Relasyon nga maawatan. Relasyon nga kunada nga rod ikatom dagiti toxic nga tattao iti lubong mo. Apay pay lang nga ti masakit tay gamin. No ammo nga makatulong king kan tarigagayam pay lang nga denggen. Amo nga day bagbagana kanya mong basaem pay laji inpos na mapaspasagidang ka lang nga rodin baybayan mo na po apay pay lagamin nga lokatam ta cellphone mo. Or adda kitay banbanag nga narigat tayo nga ibatan. Nga amo tayo nga makatulong kaslamot ada kitay duma padpadak met sobra bisyo. Sobra kinatangsit. Sobra dayay pride. Sobra ang kinagamrod. Sobra ang kinamanaging bubukod. Nga amom nga makatulong king kata, mapapaidaman ti pamilya, mapaidaman ti sabali nga tao, ngam apaya nga nakabalkot tayo, nakatalim tayo, ti deta kantay kabailan ti agungar. Nagmayat ko mamo, di jari na niya, kasla ko anya nga tajari na ni Apo Isus nga nagungar. Awanan ti sakit, dayila nga nagla ti kunanan ke naglasata ari kapum ti kitaem ti imak kunan ni ari kapum ti bakrang ko kunana kinni Tomas. Dadaw ting Tomas. Kitaem ari kapum kunana ngem nawaya-wayaanen iti sakit. Nawaya-wayaan tay kumamot no anya day tari na nga mangpaspasakit. Anya day tari na nga mangitaltalmeg. Anya day tari na nga mangigawgawid kanya tayo tapno agragsak tayo akas may sa anagungar. Nawayawayaan tayo kumanday tay na mangbalbalod, mangguyguyod kada tayo nga agayat ngem adda mangigawgawid apay agapo ti biases tayo kadagiti tattao.
Tulungam, haan, apaya, liniputan nak ngamin idi. At dapay labayas mo. Tulungam, apaya, natangsit, bagahan nakasapulan. Pakawanam nagkamali, haan, apaya, madingarod. Baka nakabalkot pa ilaeng di jay, baka nakapansyon tayo pa ilaeng iti dayta. Kani nagsayaat nga rod ka ni Kristo nagungar, inraman na tayo mairaman tayo tumot iti panagungar na. Ngam nagrigat mat nga orayan tayo pa ilaeng, nga pumusay tayo kenkwana sa tayo makipagungar. Anyala serbi nang agbibiyag tayo dito'y lubongan, no kasla tayo mula, agbibiyag anatay. Anyala serbi nang agbibiyag tayo dito'y lubongan, no nakabalkot, nabungon, nakalungon tayo met kadagito'y nga mangigawgawid, nagsayang. Hala, adu ati pagkapsutan, adu pagkamalyan, adu dagitay makapasakit, adu dagitay mari na tayo nga mangiruruman kada tayo, adu dagitay gundaway nga mari na tayo ke nakalungon tayo, nakapansyon tayo. Ngam ti awis na nga rod ti panagungar, awis na nga rod makipagungar tayo kenkwana, awis na nga rod nga agbyag tayo asiwaya-waya, numan pa'y adda dagitoy nga banbanag, lusutin tayo, rumwar tayo, ibati tayo dagitoy. Taiso ti ammo tayo nga agbyag akas Kristiyano. Taiso mo ti kasapulan ti magibiyag ken Kristo. Ita mabendisyonan ti danom. Nabendisyonan ti danom. O Diyos, bigbigan mi asika, babaen, ti di makita abilag mo, agaramid ka kadagiti nakakaskas daaw abanbanag, babaen dagiti tanda a makita, babaen dagiti naduma-duma awagas, insaganam ti danom, tapno ipamatmat mo ti grasya nga ipaay ti bunyag, idi punganay ti lubong, nagamampayag ti ispiritom, iti rabaw ti danom, tapno uray pa yan kadagidi a tiyempo, madadaanen ti danom ti bilag a makapasanto. Inaramid mo aday didakkel alayos, iladawan na ti baro abiyag, iti kasta ti danom, iladawan na ti panagpatingga ti basol, ken ti panangyarugi ti kinasanto. Pinaglasat mo ti taaw, iti analabaga dagiti anak ni Abraham, ket nagnada iti namaga adaga, tapno isalakan mo, daydi nga ili, iti pan nakatagaboda sa di Ehipto, ket iladawan da dagiti tattao a mabunyagan. Sadyay karayan Jordan ni Juan Bautista binunyagan na ti bugbugtong nga anak mo, ket bimmabaken kwa na ti Espiritu Santo. Danom kendara ti pimswak iti bakrang ni Kristo, idi asibibitin iti cross, ket idi nakapagungaren, imbilin na kadagiti disipulos na, in kayo, ket pagbalinen nyo a disipulo dagiti amin a nasyones, ket bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kitaem kad asi aayat ti iglesyam, ket ilukat mo ken kuana ti ubbog a pamunyag. Maipaay kad daytoy adanom ti grasya ni Kristo nga ited ti Espiritu Santo. Tapno ti tao ana aramid a mayasping tiladawan, madalosan ti amin a basol, ket mayanak iti baro abiyag babaen ti sakramento ti danom ken ti Espiritu Santo. Nasantuan nga Ama, kaputi anak mo, bumabako ma iti daytoy adanom ti pannakabalin ti Espiritu Santo.
Tapno dagiti amin, anak makikanunong ken Kristo, ama itanem babaen ti bunyag, makipagungar damet ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amen. Da kayo adandanom daydayawen nyo ti Apo, ibunan nagyo, ket itanokyo iti agnanayon. Kakabsat, dawaten tayo, iti Diyos nga Apo tayo, ta bendisyonan na kumada ito'y adanom, ang maiwaris kada tayo, mailagip day di pa nagbunyag tayo, ket pagbalinan na tayo, abaro at tao, ket pagtalinaidan na tayo, anapod no, ti Espiritu Santo nga inawat tayo. O Diyos nga Apo mi itarabii, da kami at taom, agpuyat kami nga aglualo, kadkadwaen na kami kadi, ita laglagipen mi tinakakaskas daaw apan nakaparswami, ket ti ad-adda ang nakakaskas daaw apan nakasubot mi. Bendisyonam ka daytoy adanom, iso nga inaramid mo. Tapno pagtubwen na ti bukel, kastapay at raunan ken dalusan na kami. Pinagbalin mo ti danom nga adipen, iti kinamanang nga asim, babaen ti danom, linukatam ti ili ti Israel, ti pannakatagabo na, ket pinedped mo ti wawda, ijaylet ang, ipakdaar day di propetas, babaen ti danom, ibuangay munto ti baro apan nakitulag kadagiti tattao, babaen ti danom a pinasanto ni Kristo sadyay karayan Hordan, pinabarom ti managbasol a kinatao mi, idi nabunyagan kami, ipalagip ko mga rod day ti adanom ti kinagasat, nga ipaay day di pan nakabunyag mi, ket iranod na kami itiragsak kadagiti kakabsat mi amabunyagan, ita tiyempo ti panagungar, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amen. Tumakder tayo, masindyan dagiti kandela. Pabaruan tayo ti kari tayo, idi nagbunyag tayo. Babaan day di pan nakabunyag tayo na iranod tayo ken Kristo ti pan nakaitanem na, tapno makipagungar tayo ken kuana ti baro abiyag. Anansata ita apan naggibos tinainsingpetan nga aramid ti Kwaresma, pabarwen tayo met dagiti karkari tayo idi nabunyagan tayo. Babaan dagiti karkari ang naglikodan tayo iti demonyo. Ken dagiti aramid na, ket inkari tayo nga agserbi tayo as ipapasnek iti Dios iti sidong ti Iglesia Katolika. Songbatan tayo nga rod dagiti asaludsod, paglikodan nyo metla ni Satanas. Wen po paglikodan. Paglikodan nyo metla dagiti araramid na. Wen po paglikodan. Mamati kay metla ang ti Diyos Ama man nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga. Wen po mamati kay. Mamati kay metla ang ken Kristo abugbugtong nga anak na impas ngay ni Birhen Maria, nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay, ket agtugaw iti makannawan ti Ama, ket makipagturay to akas iti Ama.
When Apo mamati. Mamati kayo met ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ti panagungar ti bagi, ken ti biag nga agnanayon. When Apo mamati. Ti Diyos aman nakabalin nga ama ni Apo tayo so Kristo, inted na kadatayo, dahito baro apan nakayanak, babaen ti danom ken ti Espiritu, pagtalin na iden na kay kumangarod, babaen ti grasya iti sidong ni so Kristo nga Apo tayo, agingga iti biag nga agnanayon. Amen. May dagiti kandela. Kararaga sa pasap. Daytoy tinadaeg arabii, ti rabii, dagiti amin arabii. Apanang paspasungat tayo tinagloryaan na panagungar ni Apo tayo Hesus Kristo. Agdawat tayo iti ama tayo ana ilangitan, ti panang patibker na ti pamati tayo iti naerot a panagungar, naeramot a panagungar ti Apo. Kuna tayo iti tunggal panggep, Apo pagtaengem ti anak mo kada kami, datay amin. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Apo Jesus, a Kristo ng agnanayo na padi, itultuloy mo yung pasantuen, Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, diakono ken religyoso, ken amin nagsakripisyo, ti panakaisaknap ti naimbag adamag. Dawaten mi ken kaapo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Apo Jesus, sa pagwadan tinapudno panagserbi, ikam tinananaya grasya ti panangsingpet, kaya nawan mulit panagserbi, dagiti mga idadaulo kada kami ti gobyerno, tapno marek nami ti bara ti kapya taglawlaw mi. Dawaten mi ken kaapo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Apo Jesus, at dinapay ang nagapo sa dilangit, pinagtitimpuyog mo dagiti amin ang mamatiken ka, taronan na kami babaen ti saom, ket pabarwen na kami ti panagkararag mi, panagserbi ken panagayat mo kadagiti kakabsat mi. Dawaten mi ken kaapo.
Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Apo Jesus, a Kristo nga ubog ti salunat, tarabayam dagiti agsagsagaba, gapu kada kami, kadagiti na dumaduma kita ti sakit. Ketited mo kadakwada ti bileg ti pakinakem, tapno sanda kumanga mapupay nga agdayaw ken ka. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Apo Jesus, a Kristo anatay, ngem nagungar gapu kada kami. Ipaay mo tinamnama kada kami at taom, tamaragpat mintumet ti biyag ngagnanayon, ket awatem di da pagariam, dagiti kakabagyan mi, ngayon unan ngemda kami. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Para kadagiti nagdawat ti kararag tayo, kastamit dagiti kabukbukudan tayo apanggep. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo pagtaengem ti anak mo kada kami. Amami ana ilangitan, pinagasat na kami babaen ti papatay ken panagungar ti anak mo, pinarmek na ni patay ket insubli na ti biag kada kami, ket maikarikam manen iti ayat mo, ita ken ti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo.
patakder tayo. Kumararag tayo, kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaiayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Ti ako aten ako madaytoy daton kadagita imam. Ket may paya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kasame to pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem ka, dagiti kararag, ken daton dagiti tattaom, tapno ti pannakaisalakan mi ana erogi, babaen dagiti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo. Agbanag iti agnanayon apan nakapagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na sa satag-ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariket rumbeng. Pudno unay may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam nang runa iti daytoy arabii ti pannakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero a mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi. Babaan day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sa tagrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo kat kunada adi agsarday. Pudno na apo biig ka akinasanto kat si katigubbuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem kadi paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka pinispisi na sana inted. Kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag, iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Ninakamin salakan si kami
Iti ngarod panang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi, apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hinday umararaw iti ama, kadlalwan tayo ti kararag, ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Kenda
ni Yesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di ka ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumanit ken. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya. Kapya. Cordero di Dios, amangikot, kadagiti basbason di sa kalungan. Mga asika, kadagawin. Cordero di Dios, amangikot, kadagiti basbason di sa kalungan. Mga asika, dadagawin. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbason di sa kalungan. Ipemka nagmatika, apya, ipemka, ika-apya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak. Ngem ti may salaing nga sa mapaimbagton ti kararwa.
Kumararag tayo. Ibukbuk mo kada kamapot espiritu ti ayat mo, tapno pagkaykay saan na kami, yan tangay, pinakan na kami ti sakramento ti papatay ken panagungar ni Kristo. Isong agbyag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, tente imatangan dagiti anak tayo, ti panang rambak tayo, ti panagsabat, dapo Santa Maria ken ni Apo Jesus anagungar.
ti langit nagragagsak ka. Alleluia, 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 alleluia. Reina ti langit nagragagsak ka. Alleluia, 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 alleluia. Ikagasin na kami ti Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Nagungaren kas kinunana. Alleluia. Nagungaren kas kinunana. Alleluia. Reina ti langit nagragagsak ka. Alleluia, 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 alleluia. Reina ti langit nagragagsak ka. Alleluia, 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 alleluia. Agragagsak ka, Maria, alleluia. Agragagsak ka, Maria, alleluia. Nagpipidok talaga ako. Announcement, into no bigat ti schedule tayo apo. Regular Sunday schedule alas 6, alas 8, ken alas 10. Pagyamanan tayo, dagiti amin nga aktibidades tayo, dagiti nagsakripisyo, iti daytoy panawan ti semana, imuna dagiti amin nga gimgimong, ti istasyon general tayo, dagiti amin nga gimong nga nagisagana, dagiti sakripisyo tayo, dagiti acolyte, lector, Mother Butler's Guild, dagiti sakristan, dagiti agtutubo, di grupo ni Ma'am Herman nga nang saksakripisyo nga nagdekorar, ken nang isimpa kadagitoy nang practice kadagitoy anak tayo, da kayo amin nga awan labas na ti choir, pagyamanan tay amin apo, kastamat dagiti naayat nga sumupsuporta iti daytoy nga parokya tayo iti live streaming kabkablaawan da kayo iti nagasat naragsak a panagungar da kay amin apo nga awan ti labas na. Dati ko maaramid tayo, ulitin tayo ni Apo Diyos ti maidaydayaw naragragsak ti panagungar. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ad tamed tayo taawaten tayo ti nadaega pamindisyon. Bendisyonan na kay kumatiman nakabalin a Diyos, itangaal daw ti panagungar,
Gaputi kaasina, sa lakniban na kay kuma iti amin abasol. Amen. Ti Diyos anang pabaro kada kayo, babaen ti panagungar ni Kristo, tapno maipan kayo ti agnanayon abiyag, paraburan na kay kuma kadagiti di mapukaw agungguna. Amen. Kita nga aldaw na songpot yon, ti panangilagip yo, ti panagtotook ti apo, ket rambakan yo ti panagungar na, sapay kuma tababaen ti panulong na, makadanon kayto iti agnanayon aragsak. Amen. Nalpasen ti misa in kayo ni ti kapya ti apo, alleluia, alleluia. Yaman tayo ti Diyos, alleluia, alleluia. Palakpakan tayo manapo ni Kristo anagungar. Sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of Let us wake at the morning and be filled with your love, and sing songs of praise our day. For your love is high as the heavens above, and your faithfulness as certain as the dawn. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song. Announcement, angels, kindly form your line. Aglinya amin nga angels. Agles pay kini Apo Padi. Sa kayo mapat kini Ma'am Janet, kini Ma'am Mina. And then picture taking with Apo Padi. Amin nga angels.